Tuzing ni ceu dawh dam tein a kan phakter ṭhantu kan Pathian a si, kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nizan zong hika mi tampi atu lio kan ram ah harnak a tongmi hna ruangah thihnak, ngaihchiatnak, kanmah ralkap lila nih palik lina nih kahnak ruangah a thimi tampi an um ṭhan. Cu lio ah kannih nih kan tuah khawhmi zeihmanh um lo thla kan cam lai tiah a ra chuak i thla a cammi vialte nan cungah lawmhnak tampi um ti kha van chim ka duh. Khrihfabu pakhat ah in thlacam kho kan um. Cun thil pakhat khat tuahnak a tuahnak naa tel kho kan um. Kan dihlak te kan tuahnak kha lungrual tein kan tuahmi kha Bawipa nih a duhmi si. Nizan ah thla kan camnak siapa cung nih thlacam pakhat a ṭin piah le a ṭin piah mi a ṭin piah ka cun kan arpah ralkap pawl ca thla va cam si ti le ralkap pawl ca thla cam si ti cu aw kan ti le zeiti ti awk ka thei lo a ti ni a chim duhmi kha vei si ralkap an thinlung a hahnak te hna i Pathian nih a ṭhumh hna lo ahcun anmah tein an thinlung an ṭhumh lo ahcun kanmah nih hriamnam an cal va hmuah i a ṭhumhter khotu kan si lo caah khan cucu a chim duhmi si. Thla kan cam tikah kan ral ca zong thla cam ding si chirnak an hmuh i lam hmaan an theih khawh kha biapi ngaingai mi a si. Le thla kan cam tikah khakha zeitin kan ti lai kanmah nih kan tuah khawh lomi thil kha Bawipa nih a tuah tawn le thil ṭha a chuahpi tawn ti zumhnak he thla kan cammi si. Le kan thlacamnak zong Bawipa nih a kan ngaih lai ti kan zumh caah Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzing ah Reverend Ceu Lian Thang he kan i chawn le Rengkun cu meithal puah thawng le bom puak thawng a thang tuk ti. Myo kala pah hrawng in meithal aa puah tuk. Ti ral tuk thawng ma si maw zei thawng si kan thei lo ti le a hnu ah thawngpang a zohmi nan theih men lai. Nain ka zumh ning ah ralkap an i tlerkhawnnak zong si kho men, Rengkun khuachung zongah hriamtlaimi pakhatkhat an lut a si kho men, anmah le anmah nih kah zong si kho men, aho zong thei hlah natein Myo Kala hrawnghrang hi Myo Kala pa awain hrawnghrang hi vanlawng in tear gas an thlaknak hmun kha si. Taya zong lampi ummi an duah mipi kha khati khan an tuah hna le sizung ah a thimi a thi deng dingmi meithal kuan hma he a zammi zong kha sin ah ralkap nih an congh lila fawn ai le a si inn chung lila khan an um amah sizung bawi i an sizung kan ti lai cu an siyung o kan ti lai cu khapa zong kha hi hna pawl hi vei hi kan let khan hna lo tin ti cu cu lak lai ahcun le Kawlram umtuning khatin si cucaah cun a hlan kan rak umnak ṭhin Mahamen lei ah mi tampi hna cu private sikhan an tlikpi hna i hriamhma he cuticun an um. Tuzing ah Facebook ah zingka te kan i chawnh pah ka hmuhmi pakhat cu kanmah Laimi Tidim pa pakhat zong tlangval no te ka u ka phei ah an ka hliam e ati le sizung ah ka um til khoika sizung ti zong a chim lo cu vial cu a chim lo a phone a thlak le cuticun a va um thai an kawl lengmang le thong inn kip an kawl inn sing thong te hna an kawl a ka kip lo an kawl le a donghnak ah tuzing ah khan sorry tuzing ma si zahan ka thei fiang lo myo kala pa ah ahodak mithi zohkhenhtu um lomi min theih lomi pakhat a um tiah an chim le cucu an va zoh tikah a pa hi mawngmawng a si le a nu kha a min ka van philh tidim lei min a si an va zoh tikah anmah fate cu a si atu ah hin cu bantukin mi tampi an um nizan ah caan van ṭial i nu sandah piahmi zong an tlaih hna i tlaihhremnak te hna zong a rual in palik nih an tlaihhremmi hna zong an um ti kan theih tikah hin kan ram kong cun ngaihchia ngaingai si. Nizan ah Bible catang ka tar i Genesis a ngan pali chungah Abel le Kain le Abel rai an thawi tikah Abel raithawinak Pathian nih thlua a chuah caah Pathian aa lawmh caah a nah chuak i a u Kain nih a thah. A thah tikah Pathian nih Kain khoika dah na nau Abel cu um tiah a hal i ka nau umnak cu zeitindah ka theih lai ka nau a congtu maw ka si tiah a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a lehmi cu na nau Abel thisen nih khan a ka auh a ti. Pathian cu a sual lomi thisen nih a auh tawnmi Pathian a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan ram ah thisen a luangmi hi a lakka a si lai lo Pathian nih a theih hrimhrim lai ti zong ka zumh. Zeicahtiah cun riamnam zong aa kenmi an si lo. Anmah tein kan ram i thleng an duh tuk caah ningcang lo an kan uknak kha a ṭawlhanmi revolution a tuah i hriamnam lo bak an daihnak tin lam an zawhmi kha ralkap nih meithal in he an kah tik hna ah sniper te hna hmang in inn cung in ṭaihkhan kip le ṭaihkhan a sanak bikdot cung in an kah hna tikah an har ngaingai ti kha kan theih i mipi thisen a luan lio si tikah kan ram caah thlacam ngaingai hau. An lung an i ṭhinh lo ahcun mipi hriam a tlai lomi caah cun cun Bawipa nih dah lam a tuah ti lo ahcun kan ram uknak aa thlen ding le thil ṭha a chuah ding timi kha a har deuh dawhdawh a si. Ralkap zong an lung a ṭhawng pah chin lengmang tiin kan hmuh pinah mipi zong an thi a lin chin lengmang atu ahcun an an tlaih khawhmi hriam paoh i tlaih i mi hmu lo kar i leh thluahmah ding phunphai khin a um deng ding hna khin an um. Karlak ah kan ram ah hin hriam a tlai bu bu 80 leng kan ram chungah ummi an si i pakhat khat hriam an tlaih sual kan ram hi thisen tam tuk a luang kho dingmi a si caah atu an thlacam ngaingai kan hau. Nizan zongah thlacam bu pawl ka timi hna cu Dr. Sasa caah hin thlacam kan hau ka ti. Thlacam a hau. Amah a chimmi bantuk kha vawleicung mi sinah kan chim kho lo, a chim khotu aw a nei khotu a si. A chimrelmi in aa palhnak hnga lo le Kawlram caah daite le thisen tampi luang hau loin daihnak um khawhnak hnga ding caah lamkal a thiam khawhnak hnga ding caah biachim holhrel le tuaktan le a tuahzia a thiam khawhnak hnga thla kan cam a hau ka ti. Moses le Aaron nih Joshua le Caleb nih ral an doh lio ah Exodus ah kan hmuhmi cu Moses le Aaron le Hur nih thla an rak campiak le Moses cu a kut a thlir le thla a cam le a kut kha tha doi tuk ah a thlah deuhdeuh si le ral nih an norh hna. A kut a thlir paoh si le annih nih Joshua le Caleb nih ral kha an tei deuhdeuh ti kha kan hmu i cu ni ah cun Pathian ṭhawnnak a sunparnak zong aa lang le ral an tei hlan lo doh ding an si caah ral an donak chungah a herh ning bang Pathian nika zong a dirter le ral an teinak kha kan hmuh. Cucaah cun thla a cam kho nih zei kan ti lai, thla cam u si law a chimrel kho nih khan chimrel ve hna seh law sandah a piah khomi nih khan piah ve hna seh law amah balte a dihlak chungah a sual lomi thisen tam tuk chuak lo tein milung ṭhawng pawl le ningcang lo rianṭuanmi umnak ṭaya meh upadi meh upadi ning lo in rianṭuanmi thil tampi kha a zor khawhnak hnga le a loh khawhnak hnga kan dihlak tein thlacam peng kha kan rian a si ko ti kha chim ka duh. Le nihin ni ah kan i hrawm ṭi awkah Bible ca ah thawngṭha chim kan duhmi cu Bawipa zanriah kong a si. Bawipa zanriah kong hi tampi kanmah nih kan chim sasai lo caah van chim zong ka duh. Zeicahtiah Bawipa zanriah hi kan hman tikah a Bawipa zanriah kong a tawinak lawng kan chim zeidah a si timi kha fiang tein kan hngalh fian lo caah a ṭih zong kan ṭih, cun ralrin lonak zong in a hmangmi kan um tawn. Micheu nih Bawipa zanriah hi kan ṭih, micheu nih ralring loin kan tongh fawn caah kan cah thluachuahnak a si lonak kong le Bawipa zanriah hi zeidah a si timi kha kan dihlak tein kan theihfiannak hnga ding caah nihin ni ah thawngṭha chim kaa timmi si. Bawipa zanriah kong ka chim dih khawh in Bawipa zanriah kan i hrawm hna lai i Pathian hmaika ah hawikomhnak kan nei lai, kan Bawipa kong kha kan chim lai i kan ruat hna lai, kan tuaktan hna lai ti kha van in sawm kan duh hna. Pathian nih vawlei cungah thil pakhatkhat a tuah tikah a mi hna theihter a duh tik hna ah vawlei cung i a ummi thil thil pakhatkhat thil hmete khan chinchiahnak a tuahter hna. Chinchiahnak a tuahter hna. A biana ah Israel miphun hna cu sal ah an tannak kum thongkhat le zanga leng hmanh va si seh law nikhat khat ah cun an ram ah khan an kir ṭhan lai i an ram kha an dirh ṭhan lai ti hmuhsaknak ah caan donghnak kong hmuhsaknak ah Pathian nih Jesuh Khrih nih zeitindah a cawnpiak hna tiah cun theipi kung in a cawnpiak hna. Theipi kung nih a hung corh tikah ṭhal caan a naih tiah nan theih bantukin hi vialte a cang tikah hin ka rat ṭhannak a nai ti kha nan theih lai ti. Ṭhal caan poah ahcun theipi kha a hnah an corh tawn i a hnah a corh pengmi theipi hnah hmang in khan a rat ṭhannak ding kong kha chinchiahnak kong a chimh hna. Noah chan ah buanchukcho a tlun tikah Pathian nih vawlei kha ka hrawk ti lai lo Noah nih rai thawi le ni 40 le zan 40 ruah a sur hnuah vawlei ah laileng hmangin a ṭhuro hmangin a thla i a van kal i zim hnah te a ṭawh tuk e ti zor ti thei i Pathian nih Noah le chungkhar kha a ṭumter tik hna ah raithawinak a pekchanh i Pathian sinah ra phanmi raithawinak kha Noah nih a cohlang ti kha kan theih. Minung le thilri vialte a sermi vialte kha Pathian aa ngaihchih tuk le Pathian nih Noah te sinah a raithawinak kha a cohlang i biakamnak a tuahmi cu vawlei hi ti in ka hrawk ti lai lo. A hmelchunhnak cu zeithla si lai tiah cun chuncha hi si a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun chuncha kan hmuh poah zeidah a si tiah cun Pathian nih vawlei cu ti in a rawk ti lai lo ti kha Pathian biakam hmelchunhnak a si. Zeicah ka chim duh tiah cun ni ni ah Bawipa zanriah kan timi zong hi Pathian biakam hmelchunhnak pakhat kan tuah khawhmi thil thil fawi tein kan tuahmi zong a si. Nihin ni ah changreu le mitsur hang hika kan chiah tikah dawr ah kan cawk khawhmi si, mitsur hang zong khoika paoh kan lak khawhmi si. Hi a simple mi te hin Pathian nih zungzal ngu in thil pakhat a kan cawnpiakmi a um ti kha tuchun ah cawng kan duhmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Bawipa zanriah cu a pakhatnak ah Pathian bia nih a chim ṭhanmi cu hihi keimah philh lonak caah nan hmang lai ti. Korin kuat khat a ngan 11 a hme 24 ah hihi ka pum a si, nanmah caah ka khehkhuaimi a si, i lak u hmang u, keimah philh lonak caah nan tuah lai ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Philh lonak caah timi kha ka van lak lai i kan van chim ṭhan lai. Moses nih Israel mi hna cu Egypt ram in a chuahpi hna lai zan ah khan Egypt siangpahrang le Egypt mi paohpaoh minung siseh saṭil siseh an dihlak cungah fa upa thihnak fater thihnak a tlung. Cu zan ah cun Israel mi hna kha Pathian nih lanhtak puai nan tuah lai tiah a ti hna. Cu lanhtak puai cu zeitin hlan tuah lai tiah cun tuufa kum khat a timi kha nan thah lai i si lo mei, a ruh nan khiak lai lo, mei nan em lai, nan ei thluh lai, inn khat kha cu ei ding ah nan tlawm ah nan i sawm hna lai, nan ngul le inn dang nan i roih lai le pahnih pathum deuh zong nan thah lai, an fang kha he nan ei lai, a ruh nan khiak lai lo, tu thi kha innka nan nek lai le zan ah ka vanmi ka vahter hna lai le Egypt mi hna kha fater paohpaoh saṭil fater paohpaoh zong kha an thah hna lai. Cu tikah cun thisen ka hmuh tikah cun nannih cu nan luat lai tiah Pathian nih bia a tiam hna lanhtak puai ah an tuah ding kong. Cu khawn cun zeithla a chim rih tiah cun thilnu cawh lo changreu zong a chim rih. Kha vialte kha Bawi Jesuh kong tuufano a simi Bawi Jesuh kong an rak chim chungmi a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Sualnak chungin kan luatnak hnga tlanhnak ding caah thisen sualnak a nei lomi Pathian Fapa Jesuh Khrih tuufa thisen thetnak ding kong kha a rak chimmi a si. Cu lanhtak puai cu Israel mi nih biakam fa an i theihnak dingah lanhtak puai an rak tuahmi kha a si. Israel nih Judah paohpaoh nih cun ni ni tiang an tuah peng. Kum thar poah thla ni 14 an tuah i ni 14 chung an tuah i a pakhatnak ni sarih kha puan thlam ah an um. Puan thlam timi cu zei ruangah thla a puan, sorry, thing sakmi inn tete ah bawk ah an um. A ruang cu kannih zong these ram ah hitihin Egypt ram in kan chuah lio ah these ram ah bawk tete ah hin kan rak um bal ti hngalh camcinnak ah thilnu chawh lo changreu mithur hnawmmi lakin thianhlimmi sinak kong te hna chim duhnak, Egypt mi fale an thi lio ah kannih cu thisen thawng in kan luat ti hmelchunhnak a hi Israel a hmunh chung vawlei caan dihlak nan hmang lai tiah a rak timi hna si. Bawi Jesuh a fale nih zei ruang thla Khrihfa mi nih hi kan hman tiah cun sualnak in Satan kut chungin a kan tlanhtu Jesuh Khrih thisen kha philh lonak caah kan hmanmi a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Hell thihnak hell in sual sal in ṭemṭawnnak in kan luat khawhnak hnga ding caah a thisen a theh timi kha kan theihnak hnga ding caah a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah vawlei hi aw kan theih ding ahcun kanmah minung ṭhawnnak in vawlei hi kan phuhrin nih a tei lo ti kan theih hau. Kan phuhrin timi cu kan power kan ti lai cu pupa holh van i hlan ahcun nangmah power nih in khuachia le rianṭuannak a tei lo, hnam le rung zong a tei lo, zeihmanh a tei lo. Sihmanhsehlaw vawlei ah kan phuhrin a ṭhawntertu cu, kan thlarau a ṭhawntertu cu cu Khrih cu a si. Amah thisen thawng lawng in, amah thisen tangah kan i dor lawngah teinak a hmu khomi, sal sinak an luat khomi, ṭemṭawnnak an luat khomi kan sinak kha a chimmi a si. A pakhatnak ah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cucaah Judah mi hna nih lanhtak puai an tuah bantukin Khrihfa mi hna nih kan tuahmi puai cu Jesuh Khrih nih kan caah a pum a khehkhuai i a thisen kha a thlet timi sualnak nei lo Pathian tuufa a thihnak hngalh camcinnak ah Bawipa zanriah a pum kan hman i chang kan hman hi si ti kha a pakhatnak ah van chim ka duhmi si. A pahnihnak ah Lanhtak puai kan timi hi zei kan ti lai Bawipa zanriah kan timi hi biakam rawl zong a si. Biakam rawl, biakamnak rawl. Le Mathai ngan 26 a hme 28 chungah chimmi cu hihi ka thi a si. Biakam ka fehternak a si ti. Israel mi hna cu Sinai tlang tangah Pathian nih biakam kha a pek hna i saṭil kha tampi an thah hna i cuka cun Pathian le Israel mi hna lakar biakamnak an tuah. Kan pekmi hna Laimi hna ram ah khin nan kal lai. Cawhnuk le khuailiti a luangmi ram ah khin nan kal lai. Cuka nan kalnak ding hmun ah cun ka ṭhawnnak in kaan umpi hna lai i khika ummi khin nan ṭhawl hna lai, nanmah ram ah nan ser lai. Nan lung chung i paohpaoh kha keimah nih ṭau in ka lak lai. Annih cu hriamnam zong an nei men lai, ralkap zong an nei men lai, an ṭhawng men lai nain keimah nih teinak kan kamh hna, nan sinah ka kal lai ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Le kha ka ca khan Pathian nih annih le Israel mi le Pathian karah biakamnak an tuah le nannih nih keimah kha nan ka philh ve lai lo, keimah lawng kha nan ka biak ve lai ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Israel mi hna nih an tuah ding Pathian hmaika zumhtlak tein an um lai. Bawipa nih zei thil a tuah lai? An dihlak caah security vialte, provision vialte, an riahcaw vaihlam vialte ṭaun a lak hna lai. Cucaah cun ramcar kum 40 num chungah rawl dong lo tein Pathian nih a pek hna. Kanaan ram zong a phak pinah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu rawl cu Sinai tlang tangah khan an ei. Saram khan thah hna i ra in thawi hna i Pathian he biakamnak an tuah. Nihin ah nang le kei cu Bawipa nih Pathian nih kaan umpi ko hna lai a tinak cu biakamnak cu zeitindah a fehter tiah cun a sunglawi tukmi Jesuh Khrih thisen in a fehternak kha a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Bawipa zanriah nan hman tik i chang nan ei tik i a hang nan din tikah Bawipa mitsur hang nan din tikah hin kan caah a thi a thletmi hi Pathian le kanmah lakar biakamnak fehtertu si ka biakamnak a si ve. Bawipa nih ka nunnak paohpaoh si ka thlarau ca siseh, ka thinlung ca siseh, ka taksa ca siseh ṭau na lak viar i kei nih hin zumhtlak tein a hnu tein ka zulh lai le ka biak ve lai le amah dah ti lo cu ahohmanh ka bia ve hna lai lo ti biakamnak rawl kha a si ti kan theihthiam hau mi si. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cucu hngalhthiam bu tein hman a haumi si. Cu kan hman tik zongah cun ṭihzahnak kan neih awk a simi kha chimmi si. A pathumnak, hi rawl hi Khrih in a khatmi rawl a si. Khrih in a khatmi rawl ka ti tikah hihi ka pum a si tiah a chim. A hlan i a rak chimmi kha tuchun zongah chang na van, kan van ei tikah han cun mitsur hang kan din tikah thei u si law ka pum a si, ka thi a si ti kha atu bak ah nanmah nih nan tam tuar lai. A hlan bal tiah zumhnak pakhat a rak ummi cu atu ah changreu le mitsur hang kan chiahmi hi mitsur hang hi thisen kong a chimmi si, changreu hi a taksa kong a chimmi si. Hihi Bawipa zanriah a phawtu nih sayapa nih silole pakhat khat nih thla a van cam tikah hin a hlanmi an rak zumhnak ah mu Khrihfa cheukhat nih transubstantialism an ti. Trans timi cu i thleng, substance timi cu thil kha aa thleng. Kan eimi chang kha pastor pa nih asilole tlangbawi pa nih thla a camh tikah khan kan dinmi hrai kha pastor pa nih thla a camh tikah khan a thisen le a sa bak aa cang tiah an rak zumh. Ni ni ah kan chimh hna, scientifically cucu a si lo. Teipan ni cian a si lo. Hi chang le hang hi misur hang hi ka cheu tik le thla ka camh tikah hin Bawipa thi le sa cun aa cang lo nain kan theih dingmi cu amah pum le a thi a si, amah a um ve ti kha kan theih awk a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A biakam ning in kan tuah tikah, a fial ning in kan tuah tikah, nihin ni ah thi le sa cun aa cang lo nain Bawipa nih a um i amah umpinak in a khatmi thil a si ti kha kan theih awk si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na nunnak caah Bawipa he biakamnak ah amah thisen kha na tharter i amah a umpinak kha na theih ding kha nihin ni ah langhter ka duhmi si. Hi rawl hi an hman ning cu hitihin a rak si. Fellowship meal ti zongah ti rak si. Lamkaltu a ngan pahnih a hme 42 ahcun Sorry, a pakhatnak Luka thawngṭha bia ngan 22 a me pariat ah Bawi Jesuh nih Peter le a zultu hna kha va kal u law Jerusalem ah khan zanriah kan ei lai ti kan ei ding hmunkhat ah ei ṭi ding minung pakhat lawng si loin an dihlak in ei ṭi ding. A hnu bik zanriah nih hnu ah chimmi cu nan sinah ka rat ṭhan hlan tiang kan ei ti lo dingmi hmunkhat ah kan ei dingmi a si ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan inn ah rawl khim tein kan ei. Zahan ah ka u thlakhar pa he khan bia kan i ruah le khoika Khrihfabu ti hme Laipian bu ti ma kha annih cu chang le mitsur hang an din ah khan mitsur hang kha voi lakin khuat lian pi khat an kan hun le chang kha voi zat kan ei ti bawng lakin ṭhuat khawh si ti bawng lakin ṭhuat khawh si ti mi or ca na nuam ngai ko lai te ti ven mitsur hang bak wine bak asit bak van chauh ding cu khat lak bawng lak an ṭhuat. Nihin ni ah amah balte kan nih kan hman ding hi rawl ruah kan hmanmi a si lo, ka thawt ruah kan hmanmi si lo ti kha kan theih haumi a si. Pum khat a simi le thisa khat a simi Bawi Jesuh kha aa hrawmmi kan sinak langhternak ah khan a tampi le bang kan hmang ning bang changcheu cia hmanh an duh lo. A hlumi kha an sawk cio le an i phawl an ei. Pum khat kan sinak, thisa khat kan sinak kha a langhternak hmun khat ah pum khat ah cheu khawh lo kan si. Then khawh lo kan si. Mi pum pakhat chung ta kan si. Chungkhar khat kan si. Bawi pakhat fale kan si. Amah a thi la sa bak kan si ti langhternak caah khan an hmanmi a si fellowship meal ti zong a ti si. Lamkaltu a ngan pahnih a hme 42 zongah cucu an rak hman pengmi a si. Le hi kan hman tikah hin i hawikomhnak zei kan ti lai pumkhat sinak langhternak Bawipa he kanmah zong pumkhat kan sinak kanmah le kanmah zong kan i dang lonak zeicahtiah Khrih a lu Khrihfabu i lu cu Khrih a si. Khrihfabu cu Khrih a pum a si. Kha pum chungah khan thi le sa pakhat kan sinak kha kan langhternak kha a chim duhmi a si. Cun hika hmun zongah a chimmi cu fellowship meal a si. Cu fellowship meal cu zeitindah tuah a si tiah cun pehzulh tein tuahmi ah an rak hmanmi a si. Lamkaltu hna cu kan dihlak tein kan hmuhmi cu lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan atu le tu an i pum i hawikomhnak ah an i tel i hawikomhnak rawl kha an dumṭi hna. Hika hmun ah hin Mirang Bible nih a chim ning ahcun breaking the bread a ti chang kha an cheu hna ti hmunkhat ah. Annih cu rawl rual si loin changcheu timi cu Bawipa Jesuh Khrih pum le a thisa hi Bawipa zanriah bantuk khi si ko hmunkhat ah an tuah peng ti. Tuah pengmi Jesuh Khrih a rat ṭhan hlan tiang pehtlai tein tuah thliahmahmi si. Cucaah hi le hman tikah na theih dingmi cu Bawipa tiammi bia kha kan hman lengmangmi a si. Minung nih kan theih kan theih lengmangmi cu pastor tampi nih an chimmi cu Khrihfabu pakhat nan thil pakhat nan cingia tikah khin ni 20 le ni khat a rauh tikah cun va cingia ṭhan lengmang ti an philh lengmang ti. Minung ah philh lengmangmi kan si ti. Cucaah cun chim ṭhan lengmang ti. A zultu hna le bang cu an rak tuah ning han kar fate dawh an tuah cu Bawipa ni fate an rak tuah. An i ton poah chang kha an cheu, mitsur hang an ding ṭi zungzal. An Bawipa hngalhnak ding caah khan i hawikom in an tuah lengmangmi thil a si. Cucaah cun kannih Khrihfabu zong kan tuah lengmangmi zei ruangah khua caan ahcun minung kan si, taksa sinak a tam, sualnak lah kan um, kan taksa rian kan ṭuan, kan herhpawi kan zal, mi pakhat kan hmuh, kan uarmi zong a si men lai, kan uar lomi zong a si men lai, a kong kan ceih, kan ruat, kan sual i Bawipa lei khan pial kan i timh tikah thil pakhat khat nih a kan pialter tikah kan rak kir ṭhan i Bawipa lei ah khan kan rak kir ṭhan i pumkhat sinah khan hawikomh in Bawipa he i komhnak ah khan tuah ṭhan lengmang kha mah le mah kha Bawipa kong kha i theihter ṭhan lengmang kha vancung kong kha i theihter ṭhan lengmang kha a thisen kong kha theih ṭhan lengmang kha a pum a khehkhuainak a fah ning kong kha mah le mah i theihter ṭhan lengmang i sual kan lung ah chuah tikah Bawipa thisen kha sualnak in kan thurhnawmh nakhnga lo kan thinlung ah a kan theihter ṭhantu lengmang ah tuah leuhleuh mi thil a si ti kha hika hmun ah Bawipa zanriah kan tuah duhnak hi langhter ka duhmi si. A pa ruknak ah khuaza a kan ruahtertu rawl. Zeicahtiah pennak chungah hi rawl hi a sullam taktak langhter a si hlan paoh cu ti kan hman tikah khua a kan ruahter. Ka rat ṭhan hlan tiang cu a ti. Bawi Jesuh kha a zultu hna sinah khan a rak chim le tlawmpal ah cun anih cu vailam an tah i ka rat ṭhannak ding kong ti tikah nikhat khat cu kha Bawipa kha kan dawt tukmi Bawipa kha nikhat khat cu amah he kan i tong ṭhan te lai ti i ngaihnak le ruahnak seikuzin lianpi khuaza ruat in kan Bawipa ko ruah in a rak kal ṭhannak kong kan ca hmun a rak siam chungnak kong kan nih kan nih zong cuka hmun ah cun a kan lak te ṭhan lai hmun khat tiah hi rawl hi kan ei ṭinak ding kong khi kan ruah caan a si. Thil phunphun, thil ṭha phun zakip a kan cawnpiakmi kha kan ruah ding caan kha a si caah hihi a biapi ngaingaimi a si ve ti kha van chim ka duh. A pasarihnak ah inn hlamnak rawl. Bawipa zanriah hi micheu nih cun mithiang mi lawngah ei ding in an ruah. A hmaanmi si, Bawipa zanriah ei ding ahcun i ruat ngaingai a hau. Kan hnunglei ka com cang hi kong hi. Sihmanhsehlaw kan ruah dingmi cu kan thiang thlu lo ti kha kan ruah awk si. Vailamtahnak in Khrih nih thisen a kan ṭawl kan thiang nain nifa kan tuahsernak ah kan ruahnak ah kan thinlung ah sualnak kan pawi, kan ruat, kan tuaktan ṭhan, kan chim, kan rel, kan tuah, kan kut nih a um ṭhan lengmang. Kha tik caan poah ah Bawipa he kan i hlah tik poah ah Bawipa he kan ngaihnak caan kha a si awk si. Hi kong ka ruah in ka, ka ngakchiat lio ka van thei ṭheo. Rengkun ah Bible siang kan rak kai lio ah hin kan sianginn hi rawl tawm te lawng kan rak ei. Nikhat ah chun nazi 12 ah khan bu tlang tlang khat hi cung tia hi a uak deuh vak cu simen lai cu te cu oh hi tluk hrawng a pan ning cu pahnih te cu an kan chiah le kan ṭhang duang siling si cu mu rawl kan herh siling cucu Zinglai thai thawh lo kan van ei ah hin kan sum man hi kan thei lo ngapi kan van toih ah hin mu mang kan man ah hin kan khua le kan ram cio le kan nu le kan nu chumhmi rawl rum ro ka kan ruat cang zing khat cu mang ka manh ciamam le siseh la ka dawhter mi panga hrawng si dawh si ka nu nih zingka khan rawl khua khin rawl a chum pa in hla sa tawn a duh le love song va sak ko lai le pum lin tian chim aho poh kha nu poh kha Pathian hla an sa cawk lo le mu le min inn ah khin hla te ka a sak i rawl a chum pa i a hla sak mi le a van rawl rawl van chum a bu bel tlok bak khi ka theih a bu rim zong ka theih ti bantuk in ka mang ah khin ka cil ka dolh thluahmah le ka hon i ṭhang le ka cil kri chuak viar ani ka nu nih rawl chum ko ti le rawl ke lai tina Bible siak na a zei rawl ne mam um lo cu chuah ke la ka thin han ning cu khual kan cal kan po la rian hrang kan tuan le lamhlat kan um po siangngakchia po nih an si ko lai lamhlat kal bal mi nih nu le rawl chum hi kan ngai tuk na nu rawl chum mi ka thaw lo cham so na na ngai ri lo na theih te lai na ngai tuk caan um ve ko lai nan ngai hrimhrim lai ka nu nih a tuah mi te atu hin u thawng hi a si ve ko lai cu hi tluk upa si cang le ka nu rawl chum te kha ka van ngai tuk e an ti cio bak lai ho po hi u hei zong si ko lai cu kan nu san an vat lei ah tlei kan nu le nih tappi then rawl lungthu tlok hliam te an rak chummi le an rawl chummi an lei ya te kha kan van ngai tuk tawn fapa tlau pa zong hi a pa inn a ngai tuk caan a um zeituk ta thla ngai ti ahcun rawl a sinah um ti lo ani cu aa hman dingmi nuamhnak ah aa lakmi a pa sinin a lakmi vialte advance in ro a lak viarmi kha a hman viar cang Khoika a den ti cu fiang tein aa ṭil lo eh. Nomnak phun zakip a hmang lai ti ka zumh. A ding zong a ding lai, a ei zong a ei lai, a duhmi poah tuahnak ko lai. Sihmanhsehlaw nikhat cu mirum pa vok rawl a pe ai. Mirum pa vok rawl a pe le zeitluk in dah a rawl ṭam la rawl ei a duh cang a pa inn rawl a ngaih tiah cun ka pa inn ah khan ee a ti cang vok rawl a inn ah a zoh bak khin a pa in a van ngai tuk cang a mithi la la vialte a sin um vialte rawl khatin ei awk nei atu kei vial cu Bible nih chimmi hi vok rawl hmanh kha ei duh cang ti si cu vok rawl hmanh kha ei duh cang unau hna Pathian sinin kan um i amah he pumkhat sinak in kan i hlat paoh ahcun amah umnak in kan kal paoh ahcun kan nun hi a ṭam dawh aw zumtu paohpaoh hi Pathian a bia balmi hrimhrim thlarau rawl a ṭam lomi hi cu an si kho lai lo. Pa he pehtlaihnak an neih lo caah a si lai. Nu he a ṭhang liomi paoh, a rak ṭhang balmi paoh nih kan nu chuan rawl kan ngaih bantuk te khan Pathian fale a simi nih cun hi Bawipa zanriah le changreu te an ngai peng dawh. A thaw bik mi si si lo. Fapa tlau pa nih a pa in rawl a ngai tuk cu. Ka pa in vial ah e a sin um hmanh nih khan rawl thaw thawn ei ko atu kei vok rawl hmanh hi ei ka duh cang ti a ngai tuk cu unau hna kha bantukin nan thlarau chen i um zongah phurung lo tein ka tho lai i ka pa sinah ka kal lai ti ruahnak kha nei hna usih hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh Bawipa nih a kan hlaw lo ka tho lai i ka pa sinah ka kal lai ka pa na sinum ah ka tlak lo, na hmai le Pathian hmai ka ka sual cang, ka ngaithiam mu, na sinum bantukin ka si ko lai tiah ra ṭhan hna usih law, amah he i komh ṭhan hna usih law, kan nun kha thianter hna usih law, amah a hlam ṭhan mi nun ka nei hna usih law, Bawipa nih thluachuah pe ka duh. A pa nih zei rak ti a rat amak mu e, zei ka fapa kha si lo maw? A sinum kha a au hna le satil kha thau thau that hna u, van khol u law thil ṭha ṭha kha ei u, zungbunh kha bun u. A pa nih a rak don cu. Nihin ni ah hin vawlei sualnak ah khurkhua kan ruah ruangah Bawipa zanriah ah phurung kam kai um hlah usih. Kan sualnak tu kha Bawipa hmai ka i phuang hna usih law, ka pa ka ngaithiam tiah amah sinah ki ṭhannak kan hmannak ding khi a si. Zumtu hna, Bawi Jesuh Khrih le zultu lamkaltu zong Bawipa sin an i hlat ṭheo te. Peter zong voikhat cu amah sur te pe vorh cang cu. Bawipa nih a va kal le na ka daw maw tiah a ṭap ruangmang ko cu. A ṭap ruangmang le nang teh Bawipa na daw taktak maw? Na daw taktak maw? Na dawt taktak ahcun na pa sin ahcun na kir awk pei si cu. Nihin ni ah hi bantuk caan han ṭihnak lawng tuak hlah usih. A dantatnak lawng kan tuah ding si lo. Kan ruah dingmi cu amah sin kir kha kan ruah dingmi a si. Amah balte hi kan tuah caan ah hin Pathian bia nih a rak chim bantukin hlanmi ah lamkaltu lio ahcun ṭha tein an rak tuah peng. Karfa tein an tuah le an tuah tikah hin dawh tein an tuah. Korin khua hung phak tikah zei thla chuah te cun annih biakinn ah aw rawl an van i put ciam la, an i rawl ṭha te chumh ko mi kha ei ko ding mi kha biakinn ah rawl thaw thaw an i put le mirum le mirum an i hrawm le sifak pawl kha ei awk nei lo mi zong kha biakinn cu an ṭhu ve le tlang har te cun Bawipa zan riah kan i hrawm an ti ve ai. Pathian nih a duh lo kha kha. Paul nih nanmah nih pei nan nan hnomh cu a sullam nei loin sullam thei lo nan tuahmi Pathian nan thunhorh te te. Din le ei rua Bawipa zanriah hi kan hmangmi si lo te. Hi din le ei phen i a ummi Jesuh Khrih la thi la sa kha pei maw kan ca sullam kha ruat bu tein kan hmang cu. Cucu Paul nih a chimhmi hna si. Hi ca hin pei maw mi tampi Bawipa zanriah kha i hlawkpi loin tluknak nan hmang cu, a cheu cu a thih le bang nan thi, a zawt zong nan zaw. Zei ruangah? Nan hmannak chan kha pei nan thei lo cu, theidannak hna nan nei cu. Cucaah cun kha bantuk khan um hlah u. Amah hngalhnak caah khan kan hman awk si timi kha hika a chimmi si. Le a donghnak ah Bawipa zanriah kan hmannak hi zei ruang thlah biapit tiah cun hi Bawipa zanriah kan hman fate a rat ṭhan hlan tiang a thihnak kong kha kan chim a si ti. Chang kha kan cheu tikah Bawi Jesuh nih ka caah khan a nunnak kha a kehkhuai. Mitsur hang kan din tikah a thisen ka ca thlet i cu a thisen cun Pathian he keimah ca a biakamnak kha a thar in a fehter ṭhan. A rawk kho lomi khua, a rawk kho lomi nun, a rawk kho lomi nunnak tiva, nunnak thingkung kha hmannak caan ṭha a ka peknak a si ti kha vawlei a dongh tiang mi hna sinah kan chimmi a si. Changreu le mitsur sawsawh kha a si lo. Cucu theibu tein kan hmanmi kha a si ti kha van chim ka duhmi a si. Cucaah nihin ni ah Bawipa zanriah kan hman tikah khan kan thinlung i timtuah hna usih law Bawipa hngal buin le sualchirnak le amah hmaika amah he i pehtlaihnak kan i pehtlaihnak fehter ṭhan ah khan phuhrungnak um lo tein, amah balte phuhrungnak um lo tein ti tikah phuhrungnak um lo tein amah ṭihzah bu tein si lo mei, at kan tuah chan kha hngal bu tein hmang hna usih law cucu thluachuahnak um ti kha van chim ka duhmi si. Kan dihlak tein chikkhat te kan ṭhutnak a sau i kan dir hna lai. Bawipa zanriah ah kan kal colh ko lai.